Aasap ilisarnaataa tamassa saqqummeriartuaaq, immaqa upperujuminaassinnaagaluartoq. Aqagu eqalunniarneq aallartissaaq ammassaallu pullattaalereerlutik. Timersornikkut ukiut taamaasinerani pisartut aamma tamassa naammassillattaalereerput. Aamma neriooqaagut juunip qaammataannaappat oqarsinnaalissalluta assammik arsartartut kalaallit VM-imut anguttut. Pulaartuit siulliit isereerput aalisartoq piniartorlu Lars Mathiussen. Aalisarnermik piniarnermik nakkutilliisoq Arnannguaq Steenholdt. Aamma nunap immikkoortuani Kujallermi piniarnermik aalisarnermut nakkutilliisumik pisortat tullia Angutitsiaq Jeremiassen tikilluaritsi. Qujanaq. Larsi, eqalunniarnissamut piareerpit? Aappi, ullumi qallutikka ikivakka. Sisamanna ikivakka. Neriullunga naammassasut. Arnannguaq, nakkutilliinissassinnut ilissi piareerpisi? Taama isumaqarpunga piareeqqasugut. Angutitsiaq, eqalunniartartut ullutsinni malittarisassinnut qanoq malinneqqissaartigippat? Tassa malinnilluartarput, takussaalaartarpullu suli iluamik aaqqissugassaqalaartartoq malinnernerunisiassammata. Ja. Malittarisassat eqaluillu eqqartoqikuttarumaarpagut, illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasalernerani pisartut ilaat tassaavoq ulluni pingasuni Ilulissat timaani arpatsitsineq Kangia Race. Taannalu sapaatip akunnerata naanerani naammassivoq. Aaqqissuisuni toqqaannartumik attaveqarfigaarput Rigmor Villadsen. Rigmor, tikilluarit. Qujanaq. Ukioq manna Kangia Race-imi arpatsitsineq ataatsimut isigalugu aaqqissuisuni qanormita nalilerpisiuk? Tassa aaqqissuisuninngaanniit nalilerpoq taakku ullut pingasut iluatsipput aamma tamarmik imatut perlersisoqarani tamarmik apuupput. Peqataasunik holdit qulaaluat taavalu inuit katillugit 18-iupput. Aap. Ukioq manna tassa sineriapput aasarniasaarmat unalu arpanneq nunakkut timmut arpannerulluni nunap arpaffik qanormita ippa? Tassa aasarnialoorsimavugut aammalu aputeqarluni. Ukua akinnaq qaava nalluarsuullu qaava aputeqarsimaqaat. Kisianni tassa ullut siulliit immaqa oqaratta ualikkut tallimanut aallarmata, taavalu arpaqataasuninngaanniit tappassuma tungaanut ingerlanerani 14 kilometer arpannermi aputeqarsimavoq tatsillu aamma sikuullutik suli. Arpaffiup sakkortussusaa qanormita oqaatigineqarsinnaava? Ukiut 13-issaat massakkut Kangia Race ingerlagami, taavalu ullut taakkua arpaffissaq pissanganartuaannartarnikuuvoq silap atugasaartitaa qanoq issanersoq. Kisianni ilaanni aasaasarput, ilaanni ukiuusarput, ilaanni masannartuliorsinnaalluni. Kisianni massakkut ukioq manna pissanganarsimavoq immaqa aamma peqataasukinnerani taanna peqqutaasimasinnaavoq sila nillerpallaarnera aputeqarpallaarneralu. Kisianni uanga nammineerlunga arpaqataagama arpannera asian nuannerpoq pikkunarlunilu. Aap. Arpaffiup timikkut assoroornartortaa qanormita pikkunartigiva? Imaattoq, uani masakkami nuna, taavalu aamma tatsit suli sikuullutik kisianni apummut tummaraanni aqillutik naqqi masallutik, taamaalilluni sukkasoorujussuarmik aamma timi nillupallassinnaalluni taanna arlalitsigut malugivarput. Kisianni ukua saqqaartamiinngitsut nunataajunngitsorujussuupput arpaffigalugit. Tassuuna arpanneq pisarpoq ulluni taakkunani asimi unnuisoqartarluni. Taamatut unnuinermi aamma tassa oqaluuterujoornerit pisannguatsiarput. Suu tassa, campi siulleq Nalluarsummiippoq 14 kilometer missaat arpaffioreerluni illoqarfimminngaanniit nunap timaanut. Unnuk taanna unnukkut kingulliit tikittarput immaqa qulit isikkagut missaanni kingulliit tikipput kisianni tassa tikittut tamaasa utaqqillutigit pisarpugut kisianni unnuaqata missaani innakaalluta. Nuannisaartartorujussuupput assigiinngitsorpassuarnik oqallisigisarlutik aqqutaat sukkoorsimasinnaagaluarlutik, maasaraarsimanilersaarlutik ugguunaarsimasinnaagaluarput assigiinngitsunik eqqartorneqartarput. Aap, aamma imminnut siunnersoqatigiinneq ugguunaarussi immaqa ajunnginnerussaaq tamakku atuuttarnerlutik. Ja, tassa aqaguani arpaffissaq aamma takigami, tassani kaammattoqatigiippugut assigiinngitsutigut sukkoorsinnaasut uku angutit aamma arpallaqqikkamik taakku aamma siulersortigisinnaasaratsigu tumaalu ilaatigut malissinnaallutigit. Nunat assingatigut kaammattoqatigiittarput. Kisianni aamma taassuma saniatigut eqqartuinerit assigiinngitsut siuliini ukiut siuliini pisimasut eqqartorneqartarput. Qujanartut, pirsataarnerit, taavalu Kangia Race aallarteqqaarnerani sponsorigissaartarnikorujussuugatta illuaqqani igaa piareeqqasoq, suut taanna piareeqqasoq. Massakkut suna tamarmi nassatassat tuppit tamaasa nassarlugit, arpanneq ingerlasarpoq. Aap. Tassa ullut pingasut taamatut ilungersuareerluni apuunneq soorluuna aamma misigissutsinik aamma taanna atuiffiusartoq. Suu tassa taakku peqataasuninngaanniit tamani, arpaarnerup kingorna naliliissumik nassinneqartarput taavalu aamma peqataasut tamarmik naliliisarlutik. Naliliinerat takutittuaannartarpaat arpappiup nuannersusaa, naammassisimallunga aamma tamarmik tikikkaangamik arpaffik tamaat naammassisimallugu nuannaartarpoq. Uani arpannermi peqataasunut, ikorfartoqatigiinnerami ikioqatigiilluni pinngortitaa atorlugu timikkut tarnikkut anersaakkut nukittorsarfittut taanna tamarmik misigisarpaat. Aap. Tassa aamma illit aaqqissuisunut suleqataanerput saniatigut Kangia Racemik peqataasarputit. Tassani una peqataanerup suna nuannersorigaamita? Ima holdittut ikioqatigiinni taanna holdittut kaammattoqatigiinni taavalu aamma naammassinera tamaat taanna oqaluttuariuminaattarpoq kisianni qamanngaannaarujoq qanoq nukissamik aamma tunisisarami. Ilungersukuttuulaariarluni tuperfissamut tikikkaanni aqaguani aallaqqikkaanni tuperfissamut tikikkaanni taava illoqarfiup tungaanut taanna ingerlaneq. Inuit tikikkiartorfimmi nipilersorpalaaq, inuit nuannattut, biilit tiiteertartut, tassa nuannersorujuusarput misigissutit taakku tikikkiartorlugit. Tassa una ukiut tamaasa pisartunngornikuummat 2023 arpannissap ullussai qanormita, qaqugumita inissinneqassappat? Una aaqqissuussaaq nammineq kajumissutsitsineq inuit arfiniliulluta ingerlapparput. Ukiullu tamaasa ukiut 13-issap ingerlanerani, juunip weekendiata tullia aalajangikannertarparput. Kisianni tassa naliliisut ukua utaqqimaariarlutigit, una ukioq naanngitsoq arpaffissaq aappaagumut aalajangertussaassavarput, tassa juunip aallartilaarneraniusarpoq imaluunniit weekendip tulliani. Rigmor Villadsen, qujanaq peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Tassa eqqaasinnaavarput angutinik ajugaasuupput Team Unique Tours inuttaraluit Lars-Erik Reimer aamma Vitalius Lennert, arnanik ajugaasuupput Team Riri, atsianut oqaloqatigisarput Rigmor Villadsen aamma Rie Jensen, tassani inuttaapput. Akuleriinnik ajugaasuupput Niviaq Chemnitz Berthelsen aamma John Davidsen, imminnut Team ESP-mik taasut. Tassa aqagu Iqalunnik nutaarsuarnik ussiisinnaalissaagut, tassami Iqalunniarneq ammalerpoq. Angutitsiaq, Iqalunniarneq eqqarsaatigalugu Iqalunniartussat pingaarnertut suut eqqumaffigisassaraat malittarisassatigut? Pingaarnerpaat eqqaasinnaavara qassutit atussagaanni nigartassusaa ima minnerpaamik 100 millimeteriusussaammat. Taavalu aamma pingaaruteqartoq qassutit nakkutigineqartuarnissaat taanna. Qimanneqaqqusaanngillat, allamukassagaanni qaqinneqaqqaassapput. Aamma pingajuttut eqqaasinnaavara pingaarutilik ateqassaaq piniuterput taqutaatigut. Piniartup aalisartup atia normualu imaluunniit angallateqaruni. Angallataat atia ilisarnaataat GR normu. Taakkua pingaaruteqarput ilaasut. Lars, tassa ukioq manna upernarniasaartupilorujussuuvoq. Allaammi suli nittaallillattaasarpoq. Silap nillernera Iqaluit takkunnissaannut sunniuteqartarnerluni. Aappi. Soorlu 15-ianni Iqaluissaassagutta upernajaarsimasariaqarpoq. 15-ianni Iqalunnik puallaarissunik amerlanerusunik. Immaqa pisaqassagutta taava upernajaarsimassaaq. Kisianni upernarneq ajuleqqatillugu covid supineq ajuleqqappata kingusinnerusukkut sisusut 15-ianni malugissuagut ingerlaannaq. Salunnerusut, ja, ukiut arlaannik naleqqiullugit. Aap. Arnannguaq, Nuup eqqaani aamma tassa imartangaatsiarsuaqarpoq Nuup eqqaa, nakkutilliinersi ilissi qanoq ingerlassava? Aallaqqaammut immaqa eqqaaqqaarsinnaavara, aatsaat taama immaqa amerlatigisut nakkutilliisut Nuummiippugut. Uagut ukiaq ilinniarluta naammassivugut. Tallimanik Nuummi nutaanik piniarnermut aalernermut nakkutilliisoqalernikuuvugut. Taamaasilluta nakkutilliinissaq siammasinnerusoq annerusorlu pisinnaavarput. Saniatigullu nakkutilliinissamut qanoq sakkussanik aallernikuuvugut aamma dronitaarnikuuvugut, uagullu dronetegnitaarnikuulluta. Taamaasilluta aasaq manna allaanerulaartumik immaqa siammasinnerusumik nakkutilliinerusinnaavugut. Taavalu aamma ila angallatit arlaqaalunnguatsiarput maani nakkutilliisut atorsinnaasasi. Aap. Eqqaatsiareerpai tassa qassutit qimanneqassanngillat, najuinnarneqartussaapput qassutit nivingatillugit. Malittarisaassanik malinninngaanniit qanormita kinguneqartitsiffigineqarsinnaava? Unioqqutitsineq immaqa taama oqaraanni. Naammattuigut unioqqutitsisunik akiligassitsinermik kinguneqarsinnaapput. Aammalu eqaluttanik arsaarinnissutigineqartumik kinguneqartitsisinnaavugut. Naa. Tamanna pisarnerluni qanormita misilittagaqarfigivisiuk? Tassa suli uanga nammineq naammattuinikuunngilanga unioqqutitsisumik. Kisianni suleqatikka tassa arsaarinnittarput unioqqutitsisimagaangamik aalisartoq piniartoq. Taava aamma akiligassanik ingerlatitseqqissisinnaasarpugut politiinut tunniullugu suliassanngortillugu. Taakkua tassa misiginikuuagut. Aap. Lars, illit ukiorpassuarni tassa aalisarnermi piniarnermillu inuussutissarsiuteqaravit. Eqaloqarfiit atuisuninngaanniit qanoq peqqissaarfigineqartigippat? Tassa tamarmik peqqissaarunneqartut takusinnaavagut, kisianni takornartaanngilaq tupeqarfimmik qimatsiinnarsimaneq. Sumiluunniit taanna eqaloqarfinni nassaassaavoq. Kisianni qujanartumik amerlanerit ilisimalluartarpaat eqaloqarfiup mingutsinnginnissaa. Aamma kalaallit qangarsuarli kulturitoqaanniippoq mingutsitsinnginnissaq qanoq inuiaqatigiinni pingaaruteqartigisoq. Allaat uanga isumaqartarpunga Sassuma Arnaata kuutisiorfigineqarnera imaat tassunga attuumassuteqartoq siulliullugu maluginiarsimasinnaavaa taamaattumik pinngortitami paarsilluarnermi eqaluk mianernarnerpaatut isigineqartartut malugisarpara. Tassa kuuk innarliiffigisimagutsigu, soorlu eqqaavigisimagutsigit, taava eqaloqarfik taanna innarlissaaq. Taamaattumillu inuit inuuniarnerannut pinngitsuunngivilluni sunniuteqartussaalluni. Siulivut taakkuninngaannaavik nappateqartut inuusimasut piniakkanut aamma allanut peqqissaarlutik ingerlatsinerat uanga taassuma aallaaveqarnasorisarpara. Aap. Eqalugu-una aalisakkanut allanut sanilliulluni qanoq perajummut malussaritsigisoq? Saarullimmi allaaneroqaaq. Saarullik ima iluasaanngilaartuuvoq, suna tamaat oqummiuttuugamiuk. Kisianni eqaloqarfiit kuunniikkajunnequpput, soorlu kuunniit sisoriarlutik utertarput, neriniarlutik sinerissami angalanikkaarujussuupput. Allaat qaammatip uuma naanerata missaani naareerneraniluunniit sineriavimmi qassuersulissuugut kusanartunik sineriassortunik puallarsimasunik imaat eqalunniarniarluta. Tassa angalasorujussuugami imaat aammalu immaqa oqartoqarsinnaavoq aamma nipaannerusumi angallaffiunngitsumi, qaqutigoorpoq angallaffiusorujussuarmut pisarnera. Aap, aamma soorlu erlaviaasoqartarpoq. Erlaviaanerinnarluunniit eqqarsaatigalugu eqaluup qanoq malugitigisarpaat peqqissaartoqannginnera? Ingerlaannarlugu malugissavaat. Ingammik majulernerminni, imaat uterlutik kuummut majulernerminni, tamaani ikkattuajaajutertarami. Tamaanga eqqaasoqarsimappat erlavikunilluunniit pinngitsoornagu imaattoq innarlersimassavarput. Ukiullu tulliani taanna aamma kingunerlussinnaasoq utoqqaanerusut eqqartuisarnerminni uppernarsarniartuartarpaat. Angutitsi eqqiluisaarneq eqqarsaatigalugu eqaloqarfinni qanoq malittarisassaqarpa? Malittarisassat eqqiluisaarneq tunngatillugu imatut uanga nammineq misissornikuunngilara. Kisianni una pigiuarnikuuarput mikiallarattali tassa eqqiluisaarneq pingaartorujussuuvoq. Ingammik pigiuaannartitsinissaq taanna tunngavigissagaanni. Taavalu eqaluk allallu aalisakkat uumasullu malussarittarnerat inuk tipaanut taanna malinniartussaavarput ataqqillugulu taava. Eqqiluisaarnissaq tassa pingaartorujussuuvoq aamma. Eqaloqarfiit ilaanni aamma tassa tupersimaartoqarsinnaasarpoq. Soorlu kuuk imaluunniit eqaluit, eqaloqarfittavia qanoq qanitsigalugu tupertoqarsinnaanera qanoq malittarisassaqarpa? Tupernissaq. Malittarisassaq. Erseqqissumik taanna akiuminaappoq. Taamaallaat ilisimassavarput kuuk mianerissagatsigu, errorsivigissanngginnatsigu, uffarfigissanagulu eqaloqarfiuppat. Ilaatigut nalunngilarput kapisillit eqqaani kuussuup qanoq atornerlugaatigisimanerata kingunerigaa kapisillit eqaluillu kinguariarujussuarsimasut tassani inuttaasa oqaatiginiartarpaat. Allaat akilersinnaajunnaarnikuuvoq inuutissarsiutilinni, tuniniagassanik nioqqutissanik katersivigissallugu akilersinnaajunnaarsimasoq ilisimavarput. Tassa eqqiluisaannginneq pissutaalluni. Aamma maluginiartarpara soorlu Nuup kujataatungaani eqaloqarfinnut pigaanni assagaqartarpoq erlavinnik eqqaavissanik. Tassani kuummut ingitseqqusaanngillat kuulluunniit imartaanut. Tassa imaappoq eqalunniatoqqat ilisimavaat qanoq iliussallutik taakkulu allassimanngikkaluarlutik malitassaapput pinngitsooratik. Tassa kinguaariinniit kinguaariinnut taakku ingerlateqqittut. Aamma eqaloqarfiit ilaat soorlu ukiut ilaanni pigisattarnguatsiarput, ukiullu ilaanni pineqqittarlutik. Tamatuma allanngorartarnera illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa ukiorpaalussuit matuma siorna imaat aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ilaasaleramali kommuni peqatigalugu eqaloqarfiinnut eqqaaniittut tamarmik nakkutigineqarput. Taavalu inassuteqartoqaraangat ukioq una inassutigineqassasoq eqaloqarfiit marluk matuneqassasut. Taavalu marluk matuneqareersimasut sivitsortumik ammaqqinneqassasut. Tassa imaappoq marluk matusut, marluk ammartut. Naluara kisianni massakkut taanna qanorpiaq ingerlanersoq. Kisianni ukiorpaaluit matuma siorna taanna ileqquunikuuvoq Nuup Kommunialu, kommuniugallarmammi. Tassa eqaluk uterniasaartarpa, tassunga peerussimaarsimagaangami? Aappi, taamaassimagunarpoq. Imaattoq sivisuumik amerliniartarsimasut maluginiartarpara. Taamaattumik matusaasut sivisuumik eqaluit imatut uterfigiarneq ajoraat peqassuserlu appasittartoq maluginiartarnikuuakka. Kisianni sivitsoraangat aamma kusanarseqqittarluni. Taamaattumik tamarmik nakkutigeqqissaagassaajuaannarput. Tassa aamma eqalunniat ilaasa qissattarneq, fiskestangimik aamma ilaasa taasarpaat. Taanna atorneqartarpoq, taanna qanoq malittarisassaqarpa? Tassa qarsorsat nuannariinnarlugit aalisarnermut atortakkat taakkua atorneqarsinnaapput ukioq naavillugu tassa. Taavalu qalut naatsunnguanik ipullit aamma atorneqarsinnaapput. Taava qissattarneq taanna kuunni atugarineqarsinnaavoq. Taavalu tassa sumiluunniit piumagaanni. Taava malittarisassat taamaallaat taakkua immaqa oqarsinnaavunga qassutinik amerlanerupput sukanganerullutillu. Tassa eqaluit aamma pisarereernerani suliarineqartarnerat maanna tikilaassavarput. Tassa puiukkat tarajortikkallu peqqissaarullugit suliassaapput, mamarineqarluarlutimmi nerineqartarami aamma taakku. Maanna naapissavagut aappariit eqalunniarnerup nalaani puigorillutillu tarajorterisartut. Aappariit Dorthea aamma Mario Isaksen eqalunniartartuupput nammineq pisaminnik pilisarlutik. Maariulu aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiortuugami pujuukkanik tarajortikkanillu tuniniaasarpoq. Dorthea atorfeqarpoq eqalunniarnerulli nalaani pileqataasarluni. Juunip naalernerani juulip aallartinnerani aallartikkajuttarpugut. Eqallu puallalaaleraangata taamatut aallartikkajunnerusarpugut. Oqaluttuarput eqaluit pujuugassatik tisareeraangamikkit tarajortilaariarlugit salilluarniartaritik. Uninngatilaariarlugit kilioqqissaartarpagut niggui tarajuilu piiaqqissaarlugit savimmik. Taamaanngikkaangami tippaqqajaasaramik soorlu niggoqarsimatillutik. Sapinngisamik tassa sivisuumik atasinnaanngorlugit suliariniartarpagut kusanartumik. Eqaluit qaqinneranniit piaartumik suliariniartarpaat nerpii aqillulinnginniassammata. Malinnartarami aqillulaarnikkut tamakku. Amiininngaanniit nerpii avissaarteqqasarami. Aqillunnuk tamakku. Taamaakkami inunnik tunisassiarissallugit ilanngunnaveersaartarpagut uagut. Paarnaqutit immamut tarajulimmut kinilaarnikut isugutatsilaarlugit pujoorinerminni atortaritik Dorthea oqarpoq. Inniniikkaluarunik uuttoorsinnaagami pujuukkat taamaalillutik uuttoornikut imaluunniit uuppallaakkat seernakujussusaramik, mamai allaalertarami aamma imaluunniit nerpii qalappallaarsimagaangami, amianinngaanniit katagalallutik pilertaramik. Taamaammat sallaatsunnguamik paarnaqutini isugutasuni inninitsinnaveersaaqqissaarlugu pujoorusaartarpagut. Aamma pujuugassaanngitsunik tarajorterisarput uninngateriarlugillu salittarpaat kingornalu imeq tarajulerlugu nappartami laagimik taasaanut sapaatit akunnerini marlunni imaluunniit pingasuni kinillugit. Misileqartarparput taanna laagi naammatsinnissaa naatsiiat ikillattaarlugu naatsiiat puttallarpat taava tassa laagi naammatsissimassammat. Aappassaaneerlugulu laagiisarlutik Dorthea oqarpoq. Laagernerani siullermi arlaanni arajutsisimasinnaasat perajuusinnaapput imaluunniit puia puttallartaramik arajutsisimasinnaasat. Taava qulakkeertarpagut aappassaanik laagileraangatsigit, isumannanngitsoq ukiunaasinnaavara qanorsuaq taassuma laagi iluaniillutik. Tarajorterineq pujoorinerlu sivisusaraluarput nerisassarigamikkilli ilailu tuniniagassaallutik peqqissaarullugit suliaanissaat aappariit pingaartitarilluinnarpaat. Peqqissaarneruna sivisutitsisaraluarpoq sulianut ila kisianni nikalliaaffigalugit aamma taanna eqqarsaatiginaveersaarlugu sivisumik suliarisarnerat taakku. Ila utikattartutut ittarami soorlu ameq ila qanoq suliareqqissaarniartarpa aamma nerpimmi aamma tassa taamaakkami. Kiisa aamma perliliivippugut. Maani Sisimiuni toqqaannartumik attaveqarfigaarput taama ukiorpassuarni eqalunniartartoq Leif Fontaine. Aamma eqalunniarnermi saniatigut eqalunniartitsisartoq. Leif, tikilluarit. Qujan. Tassa ilissi eqalunniartarnersi aamma allaassuteqarpoq. Tassa pullatit atorlugit eqalunniartarassi. Taanna eqalunniariaaseq nassuialaarsinnaaviuk? Tassa annertunerusumik pullersorluni eqalunniartarneq ingerlattarparput. Tamannalu ingerlasimavoq kinguaariit arlalissuit atunnerisa nalaanni tassa aatakkutai nalaanni taanna ileqquuvoq. Uagullu meeraallutali ilitsoqqupparput tassa pullersorluta aalisartaratta uumatillugit. Pisarisarlugit taava uumatillugit ataasiakkaarlugit qalloriarlugit inuussillugit katersortarlugit. Tassa kuup qanoq kuutigilera apeqqutaalluni saputit nappaqqittarpagut, Upernaakkut kuusut pigaagit tassa nakkaattaramik taava. Taanna ileqqutassaaq ukiorpassuarni atortartut, Coop ilaa. Tassa pingajuarneq, silissusaata pingajuarterutaata missaa sapusiorfigisarparput, taavalu pajornerini tassa pisarisarlutigit uumatillugit, taava soormita angissuseq aalajangersimanerusarpoq, eqaluit mikisut pullatinik ingerlaqqittussanngorlugit, pullatit sanaajusaramik. Aap. Soormita taanna eqalunniariaaseq toqqarsimavisiuk? Tassa aatakkutta nalaani ulloqeqqani aallartissimasoq paasinikuuara, immaqa aatama akigaluama akisinnaanerusimassagaluarpaa, kisianni tassa qularutiginngilara pissutaaqataasimassasoq eqaluit pitsaallusaa, tassa uumatillugu pisareerlugu kinguninngua tunisassiaralugu, taamanikkut tassa aatakkutta nalaani annertuumik aamma tarajorterisarsimapput nunatsinni avammut niuerutaalluni eqaluit tarajortigaq. Taamaammat aamma pingaartissimavaat taamanikkulli soorlu aamma uagut ullumannat tikillugu aamma pingaartikkipput, eqaluit pitsaasoq, nerpigissoq nutaaq, qanoruna panertissallugu pujuussallugulu aammalu aamma tarajortissallugu. Eqaluttasi taakkua tarajorterineq, pujoorineq allallu eqqarsaatigalugu taamatuunerusoq eqaluttasinnik pilisarpisi? Qanoq? Soorlu pujoorineq, tarajorterineq allatigullu panertiterineq taakkuuneruppat ilissi eqallisarnissinni pileriaaserisakkasi? Tassa taanna eqalunniartarnermi tassa taakku tunngaviupput, taamatut pileriaatsit, kisianni aamma una Eqaloqarfik Itillit Kujataani Kangermi inissisimagami aammalu natarneqarfiulluni, taamaammat ilaanni ilaqutariit arlallit takkussaagatta aamma saniatigooralugu aamma natarnarniarsinnaasarpugut. Aamma taanna soorunami pingaartitatta ilagaat. Taava illit aalisartut piniartutullu inuussutissarsiornerput saniatigut soqutiginnittunut aamma aalisariartitsineq aamma ingerlattarpa, tamanna qanormita soqutigineqartigisarpa? Tassa ataatsimut isigalugu Kangeq imaluunniit Itillit Kujataani kuuqarfiit arlallit akuerisaagamik, taamaalillunilu aamma uagut eqalunniartarfipput taamatut aaqqissuussinermi ilanngunnerammat, tassa qinnuteqarsimavunga uanga akueritillungalu. Aatsaat taanna 2019-imi atulerami, maannamut paasinarpoq assut soqutigineqartoq aamma imaani ilanngullugu imaani qissattarneq aamma soqutigineqartorujussuugami nunarsuarmi soorlu imaani aalisakkanik allanik aamma kangerup eqqaani saarulleqarlunilu natarnaqarami. Taamaammat tassa aamma soqutigineqarput taakkua takornarianinngaanniit. Kisianni una oqaatigerusuppara tassa ukiut kingulliit covid-19 atunnera pissutigalugu uagut pilersaarutigut tassa aappaagumut aatsaat aallarnisaqqinniarlugit isummernikuuvugut. Leif Fontaine, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit aamma eqalunniariaatsitsinni taamatut amitseqatigaluta eqallilluarniarisi. Qujanaq, ilissilu. Larsi, ilissimi eqalunniaraangassi eqaluttasi qanoq piliarisarpisigit? Tassa pinngisarput tamaat piliniartarpugut aamma toqqortassatsinnik. Tarajorterillutalu, pujoorillutalu. Aammalu kusanartunik ukiumut qerititassatsinnit. Aamma aalajangersimalluinnartumik toqqortassatsinnik eqalunniartarfeqarpugut. Ungasikkaluaqaaq kisianni tassa mamarigatsigit ornittarpagut taavalu aalajangertarpugut taakkua tassa ukiumut toqqortassagut tassanngaanniit pissarsiarissavagut taavalu nutaaviutillugit suliareqqissaatigalugit angerlaakkaangatsigit tikiinnaavilluta qerititsivimmik ilioqartarpagut ukiumut atugassagut. Tassa imaappoq aamma ingammik maani inuit eqalunnik ilisarisimaseqarluartut oqaatigisarpaat eqaloqarfiit assigiinngitsut mamassutsinik tamarmik assigiinngitsunik allaat assigiinngissuteqartitertut oqaatigineqartarput. Nerpimmi ila aappillariinnerusi ila qaamanerusi taamatut aamma assigiinngitsut. Avannaatungerput, avannaatungittoq eqaloqarfiani aappilasunik nerpilinnik peqarpoq aamma taakku ornittarpagut akuttagaluanik kisianni uagut kujataatungaanoortuunerugatta. Kujataatungaata eqaloqarfiani imaat eqaluit qaamanerupput kisianni toqqortassavut uagut taqqavanngaanneersuupput uanga aappillarissuminngaanniit mamarinerusakka taqqavaniikkamik. Aap. Tassaana aamma ilaasa eqqaasaraat soorlu piffissami aalajangersimasuni eqaluk mamassusinittarmat, pisaqartussap perussutaanik, tamanna illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa taamaappoq, aalajangertarpugut qaqugukkukkut toqqortassatsinnik pissanerluta. Soorlu tuttunniarnerup nalaaniittarpoq taanna. Aggustip aallartereernerani kusatsivillutik Kuummut utilersut takkuttut imartaaniittut suli immakkut qassuserluta ima piniartarpagut imaat, tassa pitsaanerpaaffissaminnut pisutut uanga isigisarpakka majulersut. Aap, puallaariinnerullutik. Aappi. Aap. Arnannguaq, tassa aasaq naajartortillugu aamma tassa kapisillit takkutillattaalersarput. Taakku pisarineqarsinnaanerat aamma aalajangersimasunik malittarisassaqarmat. Eqalunneq qassutinik kapisilinnut soorlu maanna eqalunniarnerup nalaani pisaqartuussagaanni qanoq malittarisassaqarpa? Sunaluunniit ingammik immaqa kapisillit eqqaassagutsigu. Sunaluunniit pisarisuukkat, aalisaqqusaaffiata avataani. Sapinngisamik uumatillugit ikilersimanngippata avalatseqqinnissaa pingaaruteqarpoq. Kisianni toqusimappata ajoquteqarnatillu angerlaattariaqassapput igiinnarneraninngaanniit. Aap, taava tassa pingaassatut. Aap. Pisarisuukkat. Nammineq, aap. Pisarisuukkat. Aap. Angutitsiaq, ilissi nakkutilliisuninngaanniit eqaloqarfiit qanoq sivisutigisumik najortarpisigit? Tassa najullattaaginnaavittarpagut nalakkartertuaannarlugit. Taava pingaartittaratsigu unioqqutitsinnginnissaat inuit. Oqarsinnaanngilaq qanoq sivisutigisumik. Aalajangersimaneq ajorpoq qanoq sivisutigisumik taakaniissanerluta. Kisianni apeqqutaavoq qanoq ulloq taanna innersoq. Aap. Arnannguup eqqaatsiareerpaa ilaa tassa maanna nakkutilliisut amerlanerulerput, atortorissaarnerulerpusi tassa. Ilimagisinnaarput aasaq manna ilissi Kangerlummi eqaloqarfinni takussaanerujumaartusi. Tassa ilimanartorujussuuvoq. Aap, uanga aamma tassa neriuutigaara Kangerlummi illuassalluta aalisartut piniartut naapinniatarissallugit aalisarnerani. Aap. Tassa Lars ammassaat aamma tassa takkutillattaalereerput, ilissimi taakku qanoq ilagiillattaatigisarpisigit? Ukiuni makkunani ammassannik uanga atuisuunngilanga Nuup eqqaani. Avannaamiussigunarlunga Avannaata ammassai perusunnerusarakkit, akuttugaluanik Avannaaninngaanniit tikisittariaqartarpunga. Kisianni aamma ilaqqarpugut, uanga Nuummiuinnik ilaqarama taakkuninnga akuttugaluanik panertitsisinnaasarpugut. Ingammik nukarlequtiga ilaatillugu imaat allatut ajornartumik ilaatigut piumaffigineqartarpugut panertitsissasugut, pingaartittaramiuk Nuup eqqaata aamma ammassaanik peqarsinnaanerput. Aamma taakkua ammassassunnilluartuugamik mikisunnguugaluarlutik mamartorujussuit ukua Nuup eqqaata ammassai. Aap. Tassa aamma ila ammassanik panertulineq assigiinngitsunik ileqqoqarfiuvoq. Ilai qaarsup qaavani panertitsisarput, ilai paarnaqutini panertitsisarput, aamma ilai ullutsinni nutaalianerusuni panertitsiviliortalernikuupput. Ilissi qanoq panertiterineq eriaasersorli atornerusarpisiuk? Tassa ajornanngippat panertumut, panerluartumut. Qaarsuugaluaruni ajunngilaq. Nakkutigilluarlugu qaarsuk pitsaasorujussuugami. Imaattoq ullut ila imaluunniit ulloq naarianngitsoq assakaatiterneq ajornarunnaareertaramik kisianni mianernarpoq. Ja, sivisuallaamik assakaatiterneqanngikkunik tippassinnaagami imaattoq qaarsumut tunnganersaa. Taamaattumik nakkutigeqqissaagassaapput allatulli nerisassatut suliarineqassappata. Aap, qanormi illit maluginiarpiuk parnaqutinik panertut imaluunniit qaarsup qaanut panertut mamassutsimikkut assigiinngissuteqartarpat? Meeraanitsinniunerusoq. Immaqa taanna ilikkarsimassavarput inuit nerisassaat qimmillu nerisassaat immikkoortillugu suliarineqartarput. Tassa imaappoq inuit aamma pinngitsoorsinnaannginnamikku ammassakilaa toqqortarissallugu taanna iluasaaqqissaarlugu panertut suliarineqartarpoq. Kisianni qimminut imaattoq nerukkaatissiat uagut akkaaralu ammassisorujussuusarnikuugatta nukarleq. Taanna joorserfartikkanik ammassisarpugut qimmit nerisassaagut. Taanna annerusumik paaserusukkaanni joorserfitserineq imatut paasivara joorserfimmi ateqartoq. Taamatut panertulisarsimasoq akkaarmalu taassuma eqqaassuterneqarnissaa assut kissaatiginikuugaluarpaa. Tassagooq ataasiakkaarluni panertiterineq pisariuallaaqimmat. Suu, tassa ilissi tassa nakkutilliisut tassa sumiiffinni assigiinngitsuniittarassi qanormi aamma imartaq tikitarsi ingaassarsiorfigilaartarpisiuk? Tassa aalisarsinnaasarpugut saarullinnik panertitassani allanillu. Kisianni sapinngisamik tamaat ungasinniartarpagut piniagassat tamaasa. Una sulinerput ataqqillugu allat uagut nakkutigisassarigatsigit aalisartut piniartullu unioqqutitsinnginnissaat taava ataqqillugu taanna tassami. Tunuarsimaalaartarpugut piniakkanik piniarnissatsinnik. Ukumi saarulliit amerlaqimmata immaqa naatitsilaartarpusi. Tassami immaqa apeqqutaalluni aamma soorlu sivisuumik mulussagutta. Soorunami aalisarsinnaasarpugut kisianni imatut ulluinnarlugu nakkutilliilluta angalaarnitsinni atugarineq ajorparput. Pinialunneq. Aap. Tassa ukua eqqartukkagut assigiinngiiaalaarput eqaluit ammassaallu. Tassa tamakku aalisakkat allannguartumik takkussinnaanerat piniakkat assigiinngitsut takkussimaarneranut soorlu puiseqassutsimut allatigullu. Qanoq sunniuteqartigaappa taanna nerisareqatigiinnerup? Soorlu ammassak tikippat eqaluillu. Pinngortitami atuisuugaanni ilinniagassaavoq annertooq. Aammalu atuakkat aallaavigalugit annertuumik soorlu uanga misissuisimaguma. Taava imaat ilisimasinnaavara ukiup qanoq ilinerani suut arlaat allannguuteqartut imaq nillernerusut takkussimappat, imaluunniit kissarnerusut takkussimappat, oqaluttuarisaanerup iluaniippoq tamarmi saarullik naalagaasorujussuuvoq. Tassa taassuma imaq aalajangersimasumik kissassusiineq ajorusuttaraa qangarsuarli ilisimaneqalereernikuuvoq ukiut 100-llu matuma siorna. Taamaattumik Sarfaq nillertoq avannga avannaanik Kansbergissikkoorluni Norpulup tungaaniit kujavartertartoq nillertoq. Nuup sioraani iminngarillu Sarfaa imaat golfimi Atlanterhavikkoorluni ingerlasut sinerissamut aporaannermini kaaviffeqarput. Aamma taanna naalagarujussuusoq malunnartarpoq. Siornaatianngorput kingutimi ilaata kalerrippaanga Nuup kangerluani januaarimi kissassuseq 3 gradimut pisimasoq. Taava ingerlaannarluni oqarfigivaanga saarullik takkuttussanngorpoq, taannalu 2003-mi pivoq. Tamatumallu kingorna saarulleqassusia ullumikkumut ima pitsaatigaaq suli taanna Sarfaq kissartoq sunniusimaarmat, taanna iminngarit Sarfaani taaneqartartoq. Immap kissassusia sunulluunniit naalagarujussuuvoq. Taamaattumik taassuma saniatigut aamma aalajangersimasumik saarulleqarfeqartoq. Saarulleqaannavittunik kisianni ilaatigoriarluni inuussutissarsiorfissaajunnaartartoq. Soorlu Eqaloqarfik innarlerneqarsimaguni inuussuteqarfigineqarsinnaajunnaartartoq. Taamaattumiguna nunarsuarmioqatitta aamma ilikkartariaqaraluaraat sassuma arnaata inatsisaa qanoq pingaaruteqartigisut. Aap. Qujanarlu oqaatsissinnut. Aalisartoq piniartorlu Lars Mathiussen, aalisarnermik piniarnermik nakkutilliisoq Arnannguaq Steenholdt aamma Angutitsiaq Jeremiassen, qujanarujussuaq ilisimasassinnik kavitseqatigisinnaagatsigu. Taava qujanaq. Qujanaq. Timersornerup silarsuaanut maanna saassaagut. silami arsaannermi Jyllandimi U18-it pokalinnanniunnerat sapaatip akunnera kingulleq naammassimmat Asii Kleist Berthelsen Nuumminngaanneersoq arsaqataavoq. Arsaqataaginnanngilaq, iligisaami Fortuna Hjørring ajugaammata isertitat marluusut Asiip isertippai. Inuttaali imminut persuarsiutigivallaanngilaq. Marloraarpunga kisianni tassami arsarluarnerpaanngikkaluarlunga qujanartumik marloraarpunga annalaarlugit. Periarfissaq qanormita takkuppa illit isertitseriarnissinni? Siulleq qanoq tunioraalluarluta arsaqatigiilluarluta isertipparput, taava aappaa torrallalaarlugit aamma iluatsitsilaarlunga isertippara. Aap. Tassa una unammineq sioqqullugu ilissinnik amigaateqaalunnikuuvusi, qanoq ippa taanna unammineq? Amigaateqarnerput qanoq nukissanik aamma tunisivoq sukataaqatigiinnissatsinnut. Taakkua arsaqatigut marluk assut arsarluartaraluarmata. Taava kisianni holditut unammineq qanoq tiguarput sukataaqatigiinnissatsinnullu qanoq takutitsilluni aamma. Ukua pokalinnanniunnermi unammissasi siornatigut qanoq angusaqarfigisarpisigit? Tassa ukiut sisamassaat taakkua imaluunniit pingajussaat taakkua pokalfinalimut unammivagut. Tamarmillu ajugaanikuullugit qujanartumik. Kisianni ukioq manna malunnarpoq naligiinnerujussuusugut, aamma taakkua sassarnigissaarnikuummata. Aap. Taava ilissi iligiinneq qanoq ataqatigiinnersi immamita taamatut ilissinnik amigaateqaraluarlusi taamatut ajugaasinnaasimavisi? Soorunami aamma uagut ukioq manna qanoq sassarnigissaarnerpaanikuunnginnatta skaderpassuit aamma takkuteqattaarlutik. Taamaammat immaqa sungiusimanngikkaluarlugu kisianni misilereernikuugatsigu taamatut unamminissaq qanoq takutippaa skadeqasoqaraluartoq ikiuli ikioqatigiissinnaasugut. Aamma allanik pikkorissunik arsaqateqariaratta. Aap. Tassa aasaraluttualeqaaq taava tassa maannaminngaanniit illit arsaattartutut aasamut pilersaarutit qanormita inissisimappat? Tassa Nuummut angerlassaanga kisianni soorunami qanoq sukataassaanga qasujaallisarnerit, nukkassarnerit suli aasami ingerlassapput. Aappaagumut piareersarneq aamma aallarteriiga tassa. Isikkamik arsaannermiit assammik arsarnermut, tassami assammik arsartartuutigut angutit aallaleqaat nunamut allamut. Qularinngilagut assoruussammata takutitsilluassammata. Ajukualu angalaqataasussat marluk Akulaanna Kreutzmann aamma Aqqaluk Sørensen, tikilluaritsi. Aqqaluk, aallarnissap qanillinerani VM-imut anguniukkialivippusi, qanoq piareersimatigivisi? Misigisimavunga piareersarluarsimalluta. Uanga ukiorparujussuit ilaanikuunngilanga naluara qanoq innersuut unammisassagut. Kisianni kingullermik katersuukkat assut nuannerpoq. Første division, anden divisionimi ajugaavugut. Assut piareersimasutut misiginarpoq. Taamatut uninngammersoreernikuullutit nunanut allanut unammisartunut peqataaqqilernermi piumassuseq qanoq ippamita? Allaanerujussuuvoq. Unikkama landsholdini taamani inuusuttut ilaanniillunga. Taamaannak aallarteqqikkama utoqqaanerpaaq tulliullunga. Kisianni nuannertorujussuuvoq. Misigivunga aamma suli tunniussaqarsinnaallunga. Qujanartumik. Aap, ja, ja. Akutaanna, qaqugu taava aallassavisi tassa Mexicomi anguniuttussaavusi? Arfininngorpat Kangerlussuakkoorlugit Danmarkimukassaagut. Tassanilu katersuutilaannguassaagut 23 Mexicomut aallartussaalluta. Taava 26 nalunngisatsitut unamminerit aallartissapput USA-mut unammeqqaassalluta. Aap. Tassa iligiit ilussinni siullerpaamik nunanut allanut unammisut eqqarsaatigalugit ileqqoqarpusi. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja, tassa Uagut pinnginnitsinninngaanniit taanna periuseq aallartinneqarsimavoq tassalu unammereersimagaanni nujaajartittarneq, tassa qapertittarneq taakkua. Qangarsuarli ingerlalernikuupput aamma suli ingerlappagut taakkua aamma tassami. Ilisarnaatigigatsigu nunanut allanut unammisartunut taamaasiortarnerit. Kisianni una angunianngilarput illaruaatiginnissallugu kisianni una takutikkusuinnarlutigu tassami. Ila una tikilluaqqusaaneq, tikilluaqqusineq taamatut isikkoqartoq. Kia taamanilli qaperpaatit? Uanga soorlu Andreasillu Minikkullu taakku soorlu eqqaamaniarunarakkit ukiorpassuanngorami uanga taakku marluk eqqaamagunarpakka. Kisianni soorunami taanna holditut isumagisarparput imaanngitsoq ataatsip qapissagaa kisianni holditut taanna nuannaarutigalugu. Unaana tikikkusullugu, minutsit 30 marloriarlugit unamminerup avataatigut aamma tassa pisoqartarpoq. Iligiittut ataqatigiinneq aamma baanip avataani, unammiffiup avataani, qanoruna pingaaruteqartigisoq Aqqaluk? Tassa pingaartorujussuuvoq ingammik, nalunngilara landsholdiugaluarpoq kisianni ataqatigiilluaraanni aamma baanimi sukataaqatigiinneq imminut nalunngilluaraanni. Qanorluunniit nalunngilara akutaanut uanga oqarfigisinnaavara unamminermi. Unammereerutta kisianni taava suli kammagiippugut. Arlaannik kukkusimappat imaluunniit uanga kukkusimaguma. Taava imminut taamatut nalunngilluarneq pingaartorujussuugami. Aap, akutaanut taamatut unammiffiup avataani taamatut ataqatigiinneq qanoq naleqartigiva? Annertoorujussuarmik taanna malunnartarpoq soorlu holdi iluani, unammisartuunitta iluani soorlu arlaannik isumaqatiginngissuteqarsimagaangatta, malunnartorujussuusarpoq ingerlaannaq sunniuttartoq, aammalu takuneqarsinnaasarpoq aamma soorlu unamminerup iluani, iluatsinnginnerit amerlanerulertartut. Taamaammat pingaartittuaannarnikuuarput uagut isernitsinninngaanniit aamma taamatut paasitinneqarnikuugatta baanip avataani aamma pingaartorujussuusoq. Immitsinnut ajunngitsumik pinissaq. Taavalu aamma soorunami oqaloqatigisinnaanissaq Aqqalup oqarneratut baanip iluaniikkaanni soorunami sakkortunerujussuusarpoq oqaatsigut pissuserisagut assigiinngitsut. Kisianni baanip avataani pillutalu soorunami oqaloqatigiissutigisarpagut aamma uagut soorlu qangali ilaareernikut akisussaaffigaarput holdip aamma ajunngitsumik taanna ingerlanissaa. Taamaammat pingaarutilerujorujussuuvoq. Taamatut ajunngitsumik ilutsinni pinissarput. Aamma eqqarsaatit arsarnerinnaavissuarmiitinnerit aamma allanik eqqarsaateqalaartarnissaq. Aap. Inissaqartinniarlugu qanoq illit periuseqartarpit? Uanga nipilersugassiat assut tusarnaartarpakka. Kisianni aamma assigiinngitsunik sammisaqartarpugut, ilaa Olsenneqartarput. 21 assigiinngitsut inukka imaattortarpaat. Soorunalimi taava allaqartarpoq immikkuulaartunik. Kisianni holdimut suli ilaasarput. Tassami inimeeqataasarput. Aamma akuerisarparput nalunnginnatsigit taamaattartut. Taannartaa ammasorujussuuvoq tamarmik tikilluaqqusaasut neriuppunga misigisartut. Akutaani illimmi assammik arsarnerinnaavissuaq unamminissaannarlugu eqqarsaatigerusunneq qanoq illit periuseqartarpit? Ilaatigut soorlu apeqqutaasarpoq kisimiikkusuffeqartarnersunga immaqaluunniit ataatsimoorfeqartuni peqataarusussanersunga. Apeqqutaasarpoq soorunami ullormiit ullormut. Kisianni annerpaartaatigut nallukattani inukkani unamminerit nuannarisorujussuuakka uanga. Aammalu ataatsimoorneq taanna pingaartittorujussuullugu. Taamaammat unamminnginnermi taakkua sungiusannginnermi pingaaruteqartorujussuupput uannut allamut saannissaq eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu assammik arsarneri. Uku suulluunniit oqaluuserisinnaavagut illaqattaarnerit assigiinngitsut oqaluttuassaqartoqartuaannarpoq taannalu malillugu soorunami uanga nuannarisorujussuuara ataatsimoortarneq taamatut baanip avataani. Aap. Unammiffimmut isersimanngikkaluarluni taassuma ataqatigiinnerup qanoq kimeqassusaa qanoruna ittoq? Taanna Aqqalu oqarneratut soorlu tikilluaqqusaannisartut neriuppunga taanna iseqqaartoq tikilluaqqusaaneq taanna misigisarsimassagaa uagut taamatut aamma tikilluaqqusaanikuuvugut kisianni soorunami sukataarnertigut akisussaaffiit annertusiartortarput aamma qallunaatut oqaatigalugu Heraki taanna inissisimajuaannarpoq aamma nassaariniartuaannarpoq kikkut sumiissanersut. Taamaammat tamakkoqanngippat aamma angusagut allarujussuusinnaasuugaat upperisarakku, taamaammat pingaartittorujussuusarpara kikkut akisussaaffimmik tigusinerussanersut kikkullu aamma ilinniarnerussanersut uagutsinninngaanniit misigisaqarnerunikuusuninngaanniit, taamaammat pingaarutilerujussuuvoq inissilluarnissaa holdip aallannginnermi. Aamma taamatut taamatut suleqatigiissinnaaneq eqqarsartaatsikkut aamma unamminerinnermiinngitsoq, inuunermi soorlu arlaatigut sakkussatigulluunniit arlaatigut pissarsiffiusinnaasarpa? Ilaana. Tassami. Uanga qaffasissorujussuarmik arsarnikuuvunga. Taava sulilerama malunnarpoq atorneqarsinnaasut tamakkua soorlu suleqatit qanoq innersut, qanoq tassami soorlu immikkoorusuppata immikkoorsinnaasoq ajunngilaq, kisianni taava ataatsimoorsinnaaneq, qanoq inuttut ilinniarfiusorujussuuvoq taamatut arsartarneq aamma. Uanga isumaga malillugu atorluarsinnaasorujussuuvoq suliffeqarfinnut aamma. Teamiusarpummi ila suleqatigiit. Taanna uanga atorluartorujussuuara nammineq. Tassa VM-imut anngunniunneq qanilliartuaaqaallartingajalerpoq. Amerlaqisugut VM-imut anngunniunnerit ilaat eqqaamalluarparput. 2018-imi Nuummi panaamertoqarmat Qaqortuminnga ajugallit aamma nuannisavissorsimapput. Kalaaleqatigut ima unammersuallarmata amerlasuujusugut puigukkiussimassajunnarsivarput. Minik Dahl Høegh. Ja! Assammik arsaarnermik nuannarisallit aqqusinermi naapitannut apeqqutigaara kingullermik Pan Ameqarnera qanoq eqqaamaneraat. Sidste øjeblikkerami 3 meteri periarfissaq kingulleq isertikkamikku. Nuanneqaat uummaratta nippaalluta isiginnaartunut allaat pikkusoqataalluta. Ilaanni eqqaamaqaara. Taamanikkut Nuummi ingerlanneqarmat Nuummi isiginnaariarnikuuvugut maanngaanniit Qaqortuminngaanniit tassa Nuummi isiginnaariarnikuuvugut. Pan Ameqaqarmat nunatsinni eqqaamaqaara. Malinnaalluarpugut sinerissaminngaanniit. Panipput aamma taamani 11 ukioqarluni Pan Am pillugu Nuummi isiginnaariarpoq. Taanna timersornermik soqutigisaqarnermik tassa paasigamiuk taamatut unammersuartoqalersoq tassa aallarusulerami aallarpoq. Kalaaleqatigut timersornikkut unammersuaraangata kalaaleqatigiilluta ataatsimuulertarnerput Qaqortumi naapitatsinnit oqaatigineqarpoq. Ilaana malunnarnerpaasarpoq taama pisoqaraangat, nuannertaqaaq ataatsimoorfissuarput. Taamanikkut ataatsimoorneqarpoq nunarput tamakkerlugu ataatsimoorneq malunnarpoq ingerlanneqartoq ingammik Nuummi isiginnaartut akornanniilluni. Ataatsimoorsuarpugut taamanikkut. Inussivimmi aamma isiginnaartut isiginnaarlugit nuannerput, ataatsimoorluta ataqatigiippasittut. Maani aamma malunnarpoq sinerissami taamatut ataqatigiilluta isiginnaaqatigiilluta pisartut. Kikkut nuannaartorineraat apeqqutigaara. Ukua sukataallaqqissut angutimmarik qatanngutigiit angutit taakku akutaanerlu aamma soorunami, Minik taakku. Aamma neriuppunga nutaanik takkuttoqassasoq. Fighterit. Yeah. Tassa taakku kalaallit assammik arsartartumik tamarmik uanga nuannarivakka. Tassa tamarmik anguniagaqarluni anngukkusullutik nukittut tamaasa atortaramik tamarmik pikkigisaqaakka. Nuannaartorivakka qatanngutigiit Kreutzmannikkut Maniitsormiut tassa taakku torrageqaakka. Unammersuarnerup tullia Mexicomi aasaq manna ingerlanneqassaaq. Unammersuarnissamummita qanoq neriuuteqarpat? Angusarissaarnissaannik kissaappakka neriullungalu angusarissaarluarumaartut. Pisariaqartitsivoq aamma qiimmassaatersorsuugami inuiaqatitsinnut. Tassa neriuuteqarpunga aappaagu anngussimariarluta isiginnaariassuunga pinngitsoornanga soorlumi Sverigemiisannguatsiartut. Kukkusimanngikkuma tassa isiginnaariassuunga soorunami. Neriuppunga anngutissasut. Kingullermik pissangarsuaratta alaa. Immaqa silaarutigaluta isiginnaartarpugut. Mikkel Hansenitut sekundit kingullerpaaq isertariaqarpoq. Imatullu oqariartuuteqarput. Nunaqqatinnguakka illersorluta tamaat pissangalluassuugut. Unammiartortissat Kissaapassi unammilluarnissassinnut tamaviaarlusi nukissat tamaasa atissavasi. Aatsaat taama isigaarsi angutissuusi. Angulluarisi, takussuugut aappaagu VM-imi. Neriuppunga angutissasusi, nunatsinni illersuissaagut, tapersersuissaagut, sukataarluarisi. Taamanili illiaasuli iluarsinnikuugunanngilaq. Akutaaneq, Qaqortormiit Nuullu aaqqissutaa qanoq oqaaseqarfigerusussinnaaviuk? Nuannersorujussuuvoq taamatut kajumissaarneqarluni taavalu aamma eqqaanerattuut taamatut nuannarinninnermik takutitsinerani. Takusinnaavarput aamma soorlu aappalaartoq soorunami takutinneqaannartut inuit katersuutilereertarpugut. Taamaammat avissaaqqagaluartutaluunniit anguniagarput ataasiinnaavoq kinaagaluarpalluunniit. Taamaammat nuannertuaannarpoq taamatut takulaarluni aamma tuppallernaqaaq. Ja. Aqqalu Killimmi Inuullu aaqqissutaat qanoq? Tassa nuanneqaaq tusaallugu. Ja. Unamminissassinnut qanoq neriuuteqarpit? Unammineq siulleq pissanganarnerpaajugunarpoq. Imaakkami ajorsarutta chanceigut pingasuinnaagami unammisassagut. Taannartaa assut pissanganarpoq. Tassa unammineq siulleq 26-nik USA-mut. USA-mut, aap. Taavalu aamma ila Cuba sakkortussagunarluni. Suu. Taakku pissanganartuaannarpoq. Suu. Suu. Nalunarpoq. Nalunarpoq. Akutaaneq, anguniunneq juni 30 naammassippat. Qanormita inissittoqarsimassava? Uanga massakkut aamma sungiusaasartaarnitta kingorna neriuutigisakka annertoorujussuupput aamma pikkoreqigami aammalu massakkut Aqqalukkut uterneratut aamma soorlu atorfissaqartuaannarput misilittagaqartut taamaammat nuannaarutigisorujussuara sungiusaasartaarnerput aamma saniatigut piumasut uteqqinnerat. Taamaammat taanna assigiimmik eqqaassagukku tassa uagut angussimanissarput 30-ani anguniarsarivara tassa taanna allamik anguniagaqanngilaq. Aqqalu, Kiligiit Ilussinni taanna misigissuseq qanoq maluginiarpiuk? Angukkususi kiisami 2007-imi. Aap. Ilaavutit. Ilaavunga. VM-imi naggataarneqarnerani inuusuttuararsuullutit. Aap. Maannakkut 2023. 2023. Tassa nuannissagaluarpoq. Malunnarpoq sukataartut arsaqatigut. Aamma Minik inuusunnerpaajunnaarnikuugami. Minik Dahlhøj. Minik Dahlhøj. Aap. Assut sukataarpoq, aamma formigittorujussuuvoq, pasippoq. Svenskini aamma måleqattaartorujussuuvoq, taannartaa aamma pissanganaqutaavoq. Taava neriuppunga tassami forsvarerluarutta målmandigut annaassilluarpata. Taava neriuutigisinnaavara aamma angussimassalluta. Ja. Akutaani Kreutzmann aamma Aqqaluk Sørensen, angalalluakutsoorisi, unammilluakutsoorisilu. Yes, qujanaq. Aamma ilanngullugu oqaatigisinnaavarput unamminerit tamarmik KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatinneqartussaammata. Aqaguminngaanniit oqaluttuallattaalernissamut iligulereerluta Illeq Qunnup manna naammassivarput timersortartuttalu aamma ataatsimoortitsillaqqissut malinnaaffiginissaat assut qilanaaralugu. Illeq sisamanngorpat pisarnertut unnukkut nalunaaqutaq 8-nut toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Unnussiorluarisi.